Baik, kita mulakan surah Al-Mulk, Suratul Mulk, kerajaan. Baik, surah Al-Mulk ni kita teruskan dengan ayat 24. Ayat 24 ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul, katakanlah oleh engkau, Huwallazi, dialah Tuhan yang zara'akum, telah menjadikan ia akan kamu fil ardi, di bumi, wa ilaihi, dan kepadanya, tuhsyarun, kamu dikembalikan. Kamu dikumpulkan, Kamu dikumpulkan. Baik, semak semula. Ayat 24. Qul huwallazi zara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Katakanlah oleh engkau. Engkau ni balik kepada Nabi SAW. Maknanya khitab tu yang ditujukan percakapan tu kepada Nabi. Sebab wahyu ni turun kepada Nabi masa itu. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, Wallazi zara'akum, dialah Tuhan yang telah menjadikan ia akan kamu fil ardi, di bumi. Wa ilaihi tuhsyarun, dan kepadanya kamu dikumpulkan. Allah menciptakan manusia, ditempatkan di bumi. Sebab itu bumi itu adalah tempat yang sebaik-baik untuk manusia hidup. Kalau manusia kurang senang untuk hidup di bumi ini, carilah planet-planet lain. Kalau mereka mengatakan bahawa duduk di planet lain itu lebih selesa daripada duduk di bumi, silakan. Maknanya tidak ada halangan sekiranya mereka mahu. Sebab manusia ini ada ikhtiar, dia boleh lakukan kalau dia mahu. Tetapi adakah boleh menyenangkan mereka sebagaimana senangnya mereka duduk di bumi? Jawapannya ialah sudah tentu tidak. Bayangkanlah, duduk di planet lain, di sana tidak ada udara sebagaimana ada udara di bumi. Mereka kena berbekal kepada oksigen. Jadi sampai bila mereka nak berbekal dengan oksigen untuk hidup di sana, di planet-planet lain selain bumi? Dan adakah tanam-tanaman, tumbuh-tumbuhan sebagaimana yang tersedia ada di bumi? Jadi boleh kalau mereka nak juga duduk di sana. Jawapannya hujungnya dengan susah payah. Hidup, contoh nak duduk di planet Marikh contohnya, boleh, dengan kepandaian kamu, kekuatan kamu boleh pergi ke sana. Tetapi adakah menyenangkan kamu? Adanya apa-apa yang tersedia sebagaimana di bumi? Jawabnya tidak ada. Jadi jawabnya ialah boleh kalau kamu nak duduk juga di planet Marikh, tapi dengan susah payah. Pertama sekali ialah dia kena berbekalkan oksigen terus-menerus. Sedangkan di bumi kita menghidup udara tanpa halangan.
selesa ke sana kemari tanpa membawa tong-tong gas, ya, tong-tong gas oksigen untuk bawa atau dipikul ke sana kemari. Ini dikatakan Allah menjadikan kamu di bumi itulah tempat yang sebaik-baiknya. Kamu hidup di situ. Tapi ingat, ada sampai satu ketikanya, kamu akan kembali juga kepada yang maha kuasa, yang maha pencipta. Wa ilaihi tuhsyarun, dan kepadanya, itu balik kepada Allah, dan kepadanya kamu dikumpulkan. Mana akhirnya balik juga kepada yang maha pencipta. Macam mana hebatnya manusia untuk mempertahankan kesehatannya, sampai ketikanya akan kembali juga kepada yang maha pencipta, yaitu Allah. Dan akan dikumpulkan di sana untuk apa? Untuk perhitungan amal. Disitulah nak tahu amal kita, amal soleh kita, sedekah jariah kita, dan berbagai-bagai lagi yang dikatakan termasuk amal soleh. Itulah yang dapat jadi bekalan kita di sana. Kalau seandainya di dunia tidak ada berbekal untuk akhiratnya, apa yang dibawa? Dahlah di dunia sekutukan Allah, sombong di bumi, dengan kemegahan bumi, mereka sombong. Apa nak dibawa di depan Allah Ta'ala? Tak ada. Itu yang katakan, wal asri, demi masa, innal insana lafi khusr, bahawasanya manusia sungguh dalam kerugian, illal ladzina amanu wa amilus solihati, melainkan orang-orang yang beriman dan yang beramal soleh. Wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr, yang berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran, menyampaikan kebenaran dengan jiwa yang sabar. Jadi itulah yang akan tak rugi. Semuanya rugi. Semuanya akan rugi kecuali itu. Baik, itulah surah Asri kalau nak tahu, menerangkan tentang masa yang manusia terus-menerus dalam kerugian. Baik, kita sama lagi ayat yang ke-25. Wa yaqulun, dan mereka berkata, mata bilakah al-wa'du, janji ini. Dan mereka berkata, mata bilakah hazal wa'du, janji ini. In kuntum, jika adalah kamu, shodikin, orang-orang yang benar. Wa yaqulun, dan mereka berkata. Siapa mereka berkata ni? Orang kafir berkata kepada orang-orang mukmin, mata hazal wa'du, bilakah janji ini? Janji kita dikumpulkan tu bila? In kuntum shodikin, jika adalah kamu orang-orang yang benar. Dicabar. Bila janji tu yang kita akan dikumpulkan, yang kita akan diperhitungkan, yang kita akan dibangkitkan? Bila tu? Perkataan itu adalah perkataan bentuk ejekan, istihza, atau memperolok-olokkan. Digunakanlah bahasa macam tu. Bila tu? Bila tu? Kalau bahasa-bahasa Melayu macam tu lah. Iya ke? Iya ke? Jadi itu bahasa-bahasa ejekan.
atau disebut istihza. Apa olok-olokkan. Baik, ayat yang ke-26. Kul, katakanlah oleh engkau. Innama, sesungguhnya tidak lain. Al-ilmu, ilmu, bracketnya ilmunya ya. Indallah, di sisi Allah. Wa innama, dan sesungguhnya tidak lain. Ana, aku. Nazir, seorang pemberi ancam. Mubin, yang terang. Saya masuk mula ayat 26. Kul, katakanlah oleh engkau. Maknanya suruh Nabi jawab. Ya, ejek-ejekkan mereka mengatakan bila janji itu kalau benar. Ya. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad. Innamal ilmu indallah. Sesungguhnya tidak lain ilmunya di sisi Allah. Ya. Bila janji itu yang mengetahui hanya Allah Ta'ala. Sebab ilmunya di sisi Allah. Wa innama, dan sesungguhnya tidak lain. Ana, aku. Nazirum mubin, seorang pemberi ancam yang terang. Aku hanya memberi ancaman atau peringatan tentang hal itu dengan benar. Bukan membangkitkan, menghisap, menghitung, bukan urusanku. Itu adalah urusan Allah. Bilakah berlaku hari kiamat, bilakah masa dibangkitkan, itu bukan urusanku. Urusanku hanya nak menyampaikan, memberi ingat, memberi ancaman buat kamu dengan jelas daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah tugas Rasul. Hanya nak menyampaikan. Baik, ayat yang ke-27. Falamma, maka manakala ra'auhu, telah melihat mereka. Telah melihat mereka akannya. Zulfatan, azab yang dekat. Azab yang dekat. Si'at, telah jadi hodoh ia. Telah jadi hodoh ia. Wujuhuhum, oleh wajah-wajah. Wujuhum pula. Wujuhu, oleh wajah-wajah. Alladzina, orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Wakila, dan telah dikatakan ia. Hazal ladzi, ini yang. Kuntum, adalah kamu. Bihi, dengannya. Tad'un, kamu ingini.
Baik, saya nak semula ya. Falamma, maka manakala ra'auhu, telah melihat mereka akannya. Yang melihat di sini iaitu melihat azab. Ya, sesudah sesudah mahsyar, sesudah dikumpulkan. Ya, mereka melihat azab zulfatan. Ya, azab yang dekat. Si'at wujuhul ladzina kafaru, telah jadi hodoh ia akan wajah-wajah orang-orang yang telah kafir mereka. Bila mereka melihat azab, ia hampir buat mereka pada masa itu wajah mereka berubah, ya, jadi hodoh ataupun dikatakan iswadat, jadi hitam, ya. Pada masa itu wajah apa? Allazina kafaru, orang-orang yang telah kafir mereka. Sebab golongan ini ada golongan yang paling keras menentang rasul-rasul, ya, dan ia tidak menerima adanya berita-berita gaib yang dikatakan oleh rasul berkaitan dengan hari kebangkitan, hari perhitungan, azab, adanya azab neraka. Dia tidak percaya. Sebab kepercayaan mereka bila dah mati, habis cerita. Tak ada apa-apa lagi. Pula pada hari kiamat nanti, sesudah mereka diperhitungkan, mereka melihat azab yang dekat di depan mata mereka. Apa yang mereka boleh kata? Wajah-wajah mereka besok berubah, hodoh ataupun jadi hitam. Waqilah, dan telah dikatakan ia, hadzal ladzi kuntum bihi tad'un, inilah yang adalah kamu dengannya kamu ingini, atau kamu inginkan. Inilah yang kamu inginkan sangat. Ya, dulu di dunia kamu kata bila tu berlaku, bila azab tu, ya, bila adanya, kamu inginkan sangat. Ya, sekarang sudah ada di mata kepala mereka. Apa nak buat? Itulah kisahnya atau ceritanya. Ya. Ayat 28 sambung. Qul, katakanlah oleh engkau. Ara'aitum, apakah pikiran kamu? In, jika, ahlakani, telah membinasakan ia akan daku, telah membinasakan ia akan daku. Allahu, oleh Allah. Waman, dan orang yang ma'iyya, bersamaku. Atau rahimana, telah merahmati ia akan daku. Faman, maka siapakah, yujiru, ia melindungi, al-kafirina, akan orang-orang yang kafir, min, daripada azabin, azab, alim, yang amat pedih.
Baik, saya masuk dulu ya. Kul, katakanlah oleh engkau. Ara'aitum, apakah pikiran kamu? In ahlakani Allahu wa man ma'iya. Jika telah membinasakan ia akan daku oleh Allah dan orang yang bersamaku. Atau kita bahasakan, sekiranya Allah Ta'ala membinasakan aku bersama orang-orang aku. Mana orang mukmin lah. Au rahimana, atau telah merahmati ia akan kami, atau Allah merahmati kami. Faman yujirul kafirina min azabin alim. Maka siapakah ia melindungi akan orang-orang yang kafir daripada azab yang amat pedih? Jawabannya, ya sudah tentu tidak ada yang dapat melindungi, ya, melainkan Allah. Ya, itulah. Ya, kalau nak tahu. Ya, kalau Allah nak membinasakan Nabi, Allah nak membinasakan orang mukmin, maka siapa yang boleh tahan? Siapa boleh dapat mempertahankan? Dan siapa juga yang dapat melindungi orang kafir kalau Allah nak timpakan azab yang pedih? Ya, jadi tidak ada siapa pun melainkan Allah. Ya. Kul, ya katakanlah oleh engkau. War-Rahman, dialah Tuhan yang Maha Pemurah. Dialah Tuhan yang Maha Pemurah. Amanah, telah beriman kami. Bihi, dengannya. Wa alaihi, dan atasnya. Tawakalna, telah bertawakal kami. Fasata'lamuna, maka bakal kamu mengetahui. Maka bakal kamu mengetahui. Man, orang yang. Wa, dia. Fi dolal, dalam kesesatan. Mubin, yang nyata. Baik, saya masuk semula ya. Ayat 29. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad. War-Rahman, dialah Tuhan yang Maha Pemurah. Aman Nabi, telah beriman kami dengannya. Wa alaihi tawakkalna, dan ke atasnya telah bertawakal kami. Itulah kalimah, ya, yang kita boleh amalkan. Nabi sendiri beriman dengan Allah yang bersifat Ar-Rahman, yang Maha Pemurah. Nabi juga, ya, sering bertawakal, berserah diri, ya, kepada Tuhan yang Maha Pemurah, yakni Allah. Ya. Jadi, ya, ikutan itu kita mesti ambil buat pengajaran. Ya, dan kita juga mesti mengikut apa yang Nabi lakukan, yaitu beriman dengan Allah, bertawakal dengan Allah. Kerana kita umatnya, jangan lupa kita beriman dengan Allah dan bertawakal dengan Allah. Ya, berserah dengan Allah. Sebab itulah tempat pergantungan, ya, Tuhan yang Maha Hidup tidak mati-mati. Sedangkan bertawakal, berserah kepada selain Allah Ta'ala, itu berupa makhluk. Makhluk yang lemah, yang sangat mengharapkan kepada yang Maha Pencipta, yaitu Allah. Kenapa kita bertawakal atau berserah
kepada makhluk yang lemah ini. Ya. Itu salah tawakal. Baik, fasata'lamuna, maka bakal kamu mengetahui man huwa fi dhalalim mubin, ini orang yang ia dalam kesesatan yang nyata. Nanti kamu tahulah siapa sesat. Sekarang di dunia kamu tuduh kami sesat, ya. Nanti di akhirat kamu akan tahu siapa yang benar-benar sesat, siapa yang terang-terang sesat, ya. Sebab di dunia orang yang sesat, dia tentu sesat, dia tak mengaku sesat, ya. Sebab apa? Syaitan menghiaskan kepada dirinya sehingga yang batil itu benar, ya. Yang sesat itu petunjuk, ya. Inilah, ya, penyebab-penyebabnya mereka mempertahankan kesesatan itu. Sebab apa? Dia buat kesesatan, tidak dihukum masa itu juga. Kalau dia buat kesesatan masa itu dihukum, terus jadi, ya, batu misal kata, ya sudah tentu, ya, orang-orang yang mengikut kesesatan itu akan lari daripada kepercayaan itu. Tapi yang sesat seolah-olah, ya, seronok saja, ya, mewah, senang, ya, happy. Jadi, ya, seolah-olah yang sesat itu betul. Sebab tidak ada spontan, balasan spontan daripada Allah. Sebenarnya Allah biarkan mereka. Allah biarkan mereka untuk terus-menerus dalam kesesatan sehingga, ya, akhir hayat. Sebab Allah tak nak menerima taubat mereka. Jadi mati dalam keadaan yang tidak bertaubat. Lagi ayat 30 ataupun ayat yang akhir bagi suratul Mulk, ya, surah Al-Mulk. Qul, katakanlah oleh engkau, ara'aitum, apakah pikiran kamu, in, jika, asbaha, adalah ia, ma'ukum, air kamu, gharra, gaung yang dalam, gaung yang dalam, faman, maka siapakah, ya'tikum, ia datangkan kepada kamu, bima'in, dengan air, ma'in, yang mengalir. Baik, ya, persoalan-persoalan ini yang ditujukan kepada mereka yang mengkufuri Allah. Jadi jawablah, ya, persoalan-persoalan ini. Kalau kamu tak mempercayai kekuasaan Allah Ta'ala. Qul, katakan oleh engkau ya Muhammad, ara'aitum, apakah pikiran kamu, in asbaha ma'ukum gharra, jika adalah ia, air kamu, ya, gaung yang dalam. Apa maksudnya? Maksudnya di tanah Arab ni tak sama dengan di tempat kita. Tempat kita ni tempat yang lembab, lembab, tanah lembab. Maknanya, ya, kalau digali air itu, ya, untuk mendapatkan air, ya, tak berapa dalam,
kita dah jumpa anak air. Dan dulu semasa belum adanya pipe, manusia hidup dengan apa? Bergantung dengan adanya perigi, dan bergantung dengan adanya kolam. Mana yang dekat dengan sungai lah. Yang jauh dengan sungai, maka dia bergantung sangat kepada air perigi ataupun air kolam. Apa beza perigi kolam kalau ikutkan kaedah orang tua dulu? Kalau perigi itu khas untuk air itu dijadikan sebagai bahan minuman, makanan, memasak. Itu perigi. Tapi kalau kolam tu duduknya di depan. Kalau perigi duduknya di belakang, sebelah belakang, maknanya belakang dapur kedudukannya. Kalau kolam itu maknanya di depan rumah, untuk dijadikan berwudu, air itu dijadikan untuk berwudu, dijadikan untuk mandi, basuh kain. Itu dikatakan sebagai kolam. Tapi tidaklah sememana kita katakan macam swimming pool, bukan. Kolam tu sekadar macam perigi juga, tapi hanya kegunaannya, kegunaan perigi untuk khas untuk masak saja airnya. Yang kolam tu untuk kegunaan umum. Jadi kalau di tempat kita ni taklah dalam sangat nak mencedok air tadi, di negara Arab ni, kalau nak tahu, mereka punya perigi dalam-dalam, baru jumpa air. Maknanya sampai kita 20 langkah kaki, 20 langkah kaki tu, kadang baru jumpa air. Bayangkan panjangnya tali nak mendapatkan air. Air Zam-Zam tu adalah tempat kawasan sekitarnya saja. Sekitar yang dekat dengan air Zam-Zam, masa itu mereka mengambil air daripada air Zam-Zam. Selain daripada kegunaan untuk masjid. Jadi yang luar-luar daripada kawasan Mekah ni, ataupun jauh daripada Mekah, mereka semua adalah bergantung kepada air perigi. Jadi air perigi mereka ni, yang ada tu pun dalamnya kadang sampai 20 langkah kita. 20 langkah kita barulah jumpa air. Jadi kalau masa kering, maka ia akan lagi dalam. Lagi dalam. Sebab itu mereka kalau terjatuh di situ, jatuh dalam perigi mereka, tak ada siapa yang menolong, memang tak boleh naiklah jalannya. Kalau tak ada tali pengikat yang boleh kita nak naik, memang tak boleh naik. Sebab begitu dalam. Itu dikatakan di sini. Apakah pikiran kamu? Jika adalah ia air kamu, gaung yang dalam. Mana begitu dalam? Musim panas. Dan dalam air pula cetek pula. Musim kering. Famay ya'tikum bima'in ma'in. Soalannya, maka siapakah ia datangkan kepada kamu dengan air yang mengalir? Siapa yang boleh datangkan? Mata air yang boleh memenuhi perigi-perigi kamu. Di situ pun maknanya dah buntu kalau mereka mau beriman. Akal kita pun akan buntu nak menjawabnya. Bila masa air tu dah mengering ke bawah sampai dalam, agak-agak air dah tinggal setinggi 2 baldi saja contohnya. Pada masa itu, bila dah habis dah, dicedok dah habis dah. Pada masa itu, siapa yang nak mendatangkan mata air yang boleh mengalirkan balik? Jadi itu soalan.
Ya. Pendek kata, ya, akal yang sehat, akal yang beriman akan mengakui Allah. Jadi sudah tentulah kuasa Allah Ta'ala yang mendatangkan mata air itu semula. Ya. Nah, jadi soalan yang akhir ini pun dah cukup dah. Kalau nak beriman, memang berimanlah dia. Kadang orang nak beriman ini kerana dia mencari, dia nak mencari. Terkadang bukan perlu dia nak mendalami benar pun, baru dia beriman. Tapi kadang sekadar dia dengar seruan azan seronok, bila dengar suara azan mendayu, dia boleh masuk Islam. Dia boleh menerima Islam dengar suara azan saja. Kalau dia memikirkan sesuatu, seperti memikirkan hal-hal yang berkaitan dengan ciptaan Allah Ta'ala ini pun, akhirnya mereka, kalau akal yang sehat, mereka akan percaya mesti ada yang maha menciptakan, yang maha berkuasa. Macam tu. Maka tamatlah kita punya surah apa? Surah Al-Mulk. Yang biasa orang baca surah Mulk. Surah Mulk, surah kerajaan. Itulah makna atau pengertian daripada ayat-ayat yang selalu kita baca, tapi kita tak memahami maknanya. Ini kebanyakan cerita mengenai tentang kekuasaan Allah SWT. Kalau orang kafir yang ahli ilmu, mereka maukan Quran, mereka baca Quran, tentulah soalan-soalan itu akan mengenai diri mereka. Bila dia baca, soalan itu akan mengenai diri mereka, dan mereka perlu jawab. Kalau dia beriman, maka adalah jalan yang terbaik Allah berikan kepadanya. Sebab itu kadang Quran ini kalau nak ikut-ikutkan untuk semua manusia, bukan untuk orang beriman saja. Orang beriman ni dia beriman. Orang yang tak beriman ni pun perlu membaca. Soal beriman kedua, soalnya sampai tak wahyu ini kepada mereka. Jadi sepatutnya macam tu. Tapi kita sekarang berpegang dah terbalik. Quran ini hanya untuk orang beriman. Beriman. Quran ini hanya untuk orang beriman. Quran ini diimani oleh orang yang beriman. Tapi perlu diketahui, Quran ini oleh semua manusia. Rahmatan linnas, kan Nabi ini untuk rahmat seluruh, lil alamin, untuk seluruh alam. Jadi Nabi sebagai rahmat untuk seluruh alam. Dan Nabi juga menyampaikan Quran ini bukan hanya kepada orang yang beriman, tapi kepada orang yang tidak beriman. Nabi pun sampaikan Quran ini. Jadi soal orang yang bukan Islam nak menerima ataupun tidak, itu bukan urusan kita, itu urusan Allah. Dia baca Quran, dia fahami Quran, kemudian dia tidak beriman, tak percaya, mana tanggung menjawab depan Allah. Baik, sampai situ untuk surah Al-Mulk. Kita sambung, ada masa lagi ni, kita sambung sedikit suratul Qalam. Suratul Qalam. Suratul Qalam ni, qalam ni maknanya pen. Pen. Itu qalam. Pen atau pena. Qalam. Surah Qalam, surah yang ke-68. 68. Dan ayatnya ada 52.
ya, dan ayat-ayatnya tidak begitu panjang, ya, pendek-pendek, ya. Pendek satu, ya, jadi banyaklah, ya, satu ayatnya 52, ya, tapi ayatnya pendek-pendek, berbeza dengan surah Mulk. Surah Mulk ni satu-satu ayat ni, ya, 2-3 baris, kadang 4 baris, ya. Ini macam satu baris, kadang 2 ayat, ya, kadang 3 ayat, ya. Pendek-pendek. Jadi makin nak masuk, ya, juzuk yang akhir, ya, makin ayat tu makin pendek. Seolah, ya, kalau kita baca karangan tu, ya, dia dah termasuk dalam ringkasan karangan. Macam tu, ya. Baik, kita teruskan. Bismillah. Dengan nama Allah. Ar-Rahman, yang Maha Pemurah. Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Dengan nama Allah, yang Maha Pemurah, lagi Maha Penyayang. Nun, tulis juga Nun. Nun ni macam kita kita sebut awal-awal surah. Macam kita sebut Alif Lam Mim, ya. Dia adalah di antara huruf-huruf hijai, ya, huruf hijaiyah. Jadi, ya, kita kena sebut huruf itu sama dengan Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, kadang Shad, ya, Shad saja. Shad, ya. Di sini Nun, ya. Jadi kita sebut juga terjemahan dengan sebutan huruf itu, iaitu Nun, ya. Wal qalami. Tengok wal qalami ni, mi tu pada bawah. Patutnya qalamu tu pada depan. Tapi wal qalami, artinya waw ni sebagai waw qasam, iaitu waw sumpah. Macam kita sebut wallahi, demi Allah. Macam tu. Kalau wallahu depan, wallahu dan Allah. Ini wallahi, demi Allah. Wal qalami, demi pen. Ya, demi pen. Wama, dan apa yang. Yasturun, mereka tulis. Ayat 2. Ma anta, tiada engkau. Binikmati, dengan nikmat. Rabbika, Tuhan engkau. Bimajnun, orang-orang yang gila. Wa inna, dan bahawasanya, laka, bagi engkau. La ajran, sungguh ganjaran. Ghaira, yang tidak. Mamnun, putus-putus. Wa innaka, dan bahawasanya engkau. La'ala, sungguh atas. Khuluqin, akhlak. Azim,
yang agung, bracket mulia. Baik, saya masuk mula. Nun, kita terjemah juga perkataan nun, atau kita sebut juga dengan nun, ya. Wal qalami, demi qalam, maknanya pen. Wa ma yasturun, dan apa yang mereka tulis. Jadi dalam Al-Quran ini ada satu surah yang benar-benar ia menyebut tentang Al-Qalam. Disebutlah sebagai surah Qalam. Pada awal pertama ayatnya pun dan disebut surah Qalam. Dan Allah pula menggunakan bahasa qasam, iaitu sumpah. Allah bersumpah, kan? Allah bersumpah demi pena, demi pen, macam tu. Allah bersumpah dengan pen itu dan apa-apa yang dituliskan, serta menjadi peringatan kepada kita bahawa agama Islam mementingkan benar-benar dari hal karang mengarang dan mempergunakan pen. Memang sekarang ni amat penting sekali menyiarkan ilmu pengetahuan dengan perantaraan buku-buku ataupun kitab-kitab, sehingga tiap-tiap orang dapat belajar di tempat tidurnya masing-masing. Buku tu boleh dibawa sampai tempat tidur. Macam itulah bahasanya. Sebenarnya pen itu amat besar sekali pengaruhnya dalam masyarakat sekarang, sehingga seorang penulis mendapat derajat yang tinggi kerana karangannya dan pennya yang tajam, dan terkadang juga menjadi kepala negara, menjadi pemerintah lantaran percakapannya dan juga karangannya. Itulah pentingnya dikatakan qalam. Kita dapat Quran ini juga dengan adanya qalam, iaitu pen, bersambung-sambung. Dulu tak ada pencetakan, mereka tulis. Quran ini hanya bertulis saja, namun perbanyakkan dengan menulis. Jadi sekarang dengan adanya pencetakan itu, sebenarnya daripada asal usulnya daripada pen juga. Pen itulah yang telah membawa ilmu itu untuk orang-orang atau generasi yang kemudian, sehingga ilmu itu dicetak dengan baik dan dapat disebar luaskan kepada seluruh umat. Inilah yang Tuhan bersumpah dengan perkataan wal qalami wa ma yasturun, demi pen dan apa yang mereka tuliskan. Ma anta, tiada engkau, binikmati rabbika, dengan nikmat Tuhan engkau, bimajnun, orang-orang yang gila. Mereka tuduh engkau ni Muhammad, mereka tuduh Muhammad ini dah gila, gila kuasa, dah nak nama sangat. Macam itulah bahasanya. Dia anggap sebagai majnun. Majnun ni orang yang gila. Ada cerita apa? Laila Majnun. Laila Majnun. Laila tu maknanya malam. Malam yang gila. Bahasa dia. Wa inna laka la ajran ghairu mamnun. Dan bahawasanya bagi engkau ni Nabi, dan bahawasanya bagi engkau ya Muhammad, sungguh ganjaran
yang tidak putus-putus. Ya, ghairu mamnun. Maknanya segala gerak-geri, perjalanan, percakapan Nabi SAW semuanya jadi pahala buat diri dia. Ya. Sebab itu, ya, pada surah, ya, At-Tin contohnya, ya, illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Ya, melainkan orang-orang yang beriman dan beramal soleh, bagi mereka ganjaran yang tidak putus-putus. Ya. Orang beriman pun sebenarnya, ya, ganjarannya tidak putus-putus. Sebab itu Nabi, ya, mengatakan bagaimana sekiranya, ya, kamu melakukan kejahatan, ya, apa yang kamu dapat? Dosa. Tapi, ya, kamu berjalan semua dengan nawaitu ataupun niat yang baik. Jadi segala perbuatan kamu yang baik, ya, niat yang baik, amal yang baik, yang soleh, semua itu membawa kepada pahala, ya, ganjaran yang tidak putus-putus. Samalah kalau kamu mana berjalan, ya, sentiasa, ya, nawaitu yang tidak baik, atau, ya, niatnya jahat dan melakukan kejahatan terus-menerus. Jadi apa yang dapat? Dosa terus-menerus. Tapi kalau kamu dah niat baik, segalanya kamu dah niat baik, itu dah menjadikan ganjaran buat kamu terus-menerus. Nah, itu maknanya bagi Nabi ganjaran yang tidak putus-putus. Bagi, ya, umatnya yang beriman dan beramal soleh dalam surah At-Tin, Wat-Tini wa Zaitun tu, ya, ganjarannya pun ghairu mamnun, tidak putus-putus. Ya. Kalau nak digambarkan lebih senang begini, ya, jana kuasa elektrik mengalirkan, ya, mengalirkan kuasa, ya, untuk, ya, memberi faedah kepada manusia contohnya, ya. Jadi dia ada arus. Jadi kemudian, ya, manusia pasang lampu, dia akan menghidupkan lampu. Dia pasang, ya, karen itu untuk kipas, maka hiduplah kipas. Ya. Pasang untuk TV, hiduplah TV contohnya. Jadi semuanya menghidupkan. Jadi artinya, ya, orang beriman macam itulah. Kemana yang dia gerakkan akan menjadi pahala buat dia. Ya. Sebab itu tukarannya, kalau cuba kamu tukarkan, kamu jalan, kamu buat jahat, apa dapat? Dosa. Macam itulah bahasa dia. Ya. Baik. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan bahawasanya engkau, wahai Muhammad, sungguh atas akhlak yang agung. Nabi mempunyai akhlak yang agung, yang tinggi. Ya. Kerana apa? Kerana ia membawa agama yang benar dan dia adalah seorang Rasul. Cakapnya, ya, perbuatannya, ya, diamnya, semua itu menjadi, ya, akhlak sunnah untuk umatnya. Ya. Inilah dikatakan oleh Allah Ta'ala bahawa Nabi punya akhlak yang besar, yang agung. Aisyah ditanya, ditanya orang isteri Nabi, tanya, bagaimana akhlak Rasulullah? Kata Aisyah, ya, apa yang di dalam Al-Quran, itulah akhlak Rasulullah. Kalau nak tahu akhlak Rasulullah, apa yang ada dalam Quran. Kalau kita baca Quran lah, ya, kita baca Quran, banyaknya salah kita, ya, banyaknya kekurangan kita. Ya. Kita tak sampai taraf akhlak Rasul lagi tu. Ya. Sebab bila kita baca Quran, banyak lagi kekurangan kita, kesalahan kita, kelemahan kita. Ya. Jadi, ya, nak tahu akhlak Rasul, sampai Rasul baca ayat itu,
Dia tidak menembak diri dia. Dia akan lakukan, dia akan bersihkan. Itu ya, nak menunjukkan bahawa nak tahu akhlak Rasul, kata Aisyah, tengoklah, bacalah Al-Quran. Itulah akhlak Rasul. Itu dia kata khuluqin azim, besar. Ya, agung akhlak. Baik ya, kita hanya pembukaan surah Qalam dulu. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Sekadar ayat 4 dulu, akan datang kita sambung ayat 5 ya, dan kita tutup dengan doa.